Oke, selamat datang kembali di channel Gresik Trail Shop. Sebelumnya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya menerangkan sedikit mengenai spek dari Supermoto model KTM. Sebetulnya dari spek motor ini sih nggak jauh beda ya dari paket-paket yang 25 juta. Cuma bedanya di wheelset ini memakai Supermoto dan speknya juga lebih tinggi dari harga paket. Biasanya kita kalau pakai Supermoto untuk tromol sama velg memakai Rossi untuk velgnya, untuk tromolnya memakai merek-merek TLD atau Willwood atau sejenisnya ya. Ini tromolnya memakai CNC, velgnya memakai Expedition. Untuk USD ini memakai Reykjavik. Untuk covernya ini memakai Polyspot yang warna transparan atau bening. Ini permintaan dari ownernya, minta ditambah rating atau sen depan, lampu LED 6 mata, sama stop lamp yang ada sennya. Ini ada dudukan buat plat nomor. Untuk knalpot memang sudah bawaan ya. Untuk mesin tipe 4 tak biasanya kita kasih knalpot yang model FMF. Ada dua tipe. Kalau untuk yang paket dapatnya yang ini, kalau mau yang lebih bagus lagi juga ada yang bahan dari aluminium. Nah, seperti ini. Kalau bahan dari aluminiumnya yang seperti ini. Ini bahannya aluminium, kuat. Diameter juga beda, panjangnya juga beda. Kalau ini agak semi kotak, yang tadi agak oval. Belakangnya motif stiker karbon, bukan karbon asli. Armnya sama, memakai replika KTM yang 66 yang full press ngedempul. Pedal remnya handmade sama tambahan pelindung layar knalpot sama pelindung silencer. Untuk joknya sama, memakai model replika service. Untuk disk kita memakai yang lebar biar sesuai sama tema Supermoto. Keseluruhan sih hampir sama semua ya speknya. Dari mulai USD pakai reel jam, mono pakai yang tabung. Untuk velg pakai yang ukuran 300 sama 350, bannya ukuran 110 depan, belakangnya 130.
hampir sama semua dari spek yang 25 juta, cuma ini untuk penambahan di spek tromol sama velg sama tambahan lain seperti kayak karet pelindung silencer, stop lamp, pelindung leher, sama lampu sen, terus disk memakai yang lebar. Udah itu aja sih untuk penambahan. Lainnya sih dari harga paket 25 udah dapat semua. Mulai silencer knalpot udah dapat, lampunya udah dapat. Untuk spek ukuran ban sama, cuma beda di tromol sama velg. Kalau untuk yang paket 15 juta juga bisa pakai yang supermoto, cuma ukuran bannya lebih kecil. Ukuran velgnya dia memakai 250 untuk yang depan, belakangnya pakai 300, standarnya KLX The Tracker. Untuk ini paket macam-macam ya, dari mulai harga 15 juta sampai 25 juta. Oh iya, silakan buat yang kemarin nanya-nanya arem replika KTM, PNP KLX atau CRF, ini ready bos, ready cuma 10 set. Silakan buat yang minat bisa langsung WhatsApp, bisa order lewat WhatsApp, Instagram, Facebook. Bisa juga komen di bawah yang mau menanyakan untuk kelengkapan. Ini kelengkapannya lengkap dari mulai setelan rantai, bosing roda, sama bosing ini arm. Bosing arm dapat, sama klakernya juga dapat. Bearingnya pakai bearing bambu. Mungkin cukup itu aja review kali ini mengenai spek supermoto. Apabila ada yang kurang jelas, ada yang perlu ditanyakan, bisa komen di komentar atau bisa langsung WhatsApp. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video selanjutnya.